сиригэр олох эргийэр биир сүрүн киининэн сынньалаҥ дьиэтэ кулууп буолар. Нэһилиэккэ сыһыаннаах бары тэрээһиннэр, бырааһынньыктар, инникини түстүүр мунньахтар барыта кулуупка ыытыллаллар. Ол курдук, култуура үлэтэ нэһилиэк култуурунай-духовнай олоҕор сүрүн миэстэни ылар. Өлөөн национальнай эбэҥки улууһун Кирбэй нэһилиэгин Харыйалаах бөһүөлэгин кулуубугар биһиги устар бөлөхпүт бэрт элбэх сонуну, интэриэһинэйи көрбүппүт, истибиппит. Кулууп боруогун атылааппытын кытта ырыа дьиэрэйбитэ. Дьүөгэлэр ансаамбыл бэлэмнэнэ сырыттахтарына киирбит этибит. Ансаамбыл салайааччыта Наталья Нуфлевна Андреева кэлэктиибин туһунан үөрэ-көтө кэпсээбитин эһиги болҕомтоҕутугар таһаарабыт. Мин аатым Андреева Наталья Нуфревна диэн билиҥҥи бириэмэҕэ бу түмсүү салайааччытынан үлэлиирдэбин. Биһиги бу Дьүөгэ түмсүү тыһыынча 2 5 сылтан тэриллэммит үлэлии хамсыырдабыт. Бу нэһилиэкпит иһигэр отто туохха туһалаах буолаары, инники көлүөнэбитигэр көмөлөөх буолаары, бэйэбит өбүгэлэрбит традицияларын тутаһадьаары, уопсайынан эдэр ыччаты көҕүлээһинин дьэ курдук күүс көмө буола сылдьабыт. Бары эбээлэр олоробут, бары тыаҕа үөскээбит дьоммут, кырадахпытыттан тыаҕа табаҕа көһө сылдьыбыт дьоммут. Инньэ гынан чэ туох баар ыытыллар мероприятиеларга барытыгар кыттаатыыбыт, акцияларга кыттаатыыбыт уонна уопсайынан иистэнэбит эҥин, ыллыыбыт. Манна бары иистэнэллэр бу кыргыттар. Иистэммэт киһи уох быһыылаах. Оҕолорун таҥыннарааһын, диоту. Бу Валентина Васильевна холобура бу ыстаада үлэһитэ инньэ гынан киирэ тахсаайдар куруук бокуой уох. Ол курдук үлэлээн хамнаан олоробут. Дорооболор кыргыттарым. Дьэ холор бүгүн биһиги репетиция бэлэмнэнэн көрүөххэйин дии. Ырыаларбытын кыратык кыратылыы таарыйа күөмэйбитин ахан көрүөн. Тэрэ бэрдэбит эрэ. Билигин балаана кыратык күөмэйбитин аха таарыйа. Хас биирдии бэйэбит күөмэйбитин оҥостон, үчүгэй баатык туран ырыабытын ыллаан иһитинэриэхпит. Бэлэмнэниэхпит. Кэрэ. Ыраах ыраах көстө сүтэр үрүйэ тыгыллар, сүрүккэ кутуллар, чэйэрэ табалар табалар, табалар айанна, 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 чэйэрэ табалар табалар, табалар айанна. Дьүөгэлэр ансаамбыл кыттыылаахтарын кэпсииллэрин истиэххэ. Мин Иванова Маргарита Прокопьевна бу ансаамбылга 2015 сылтан эдьиийим ансаамбыл бастакы салайааччыта үчүгэй тыыннаах эрдэҕинэ били биһи кэннибититтэн хааларга диэҥҥэ эдэр киһини ылыахха диэн миигин ылбыта. Ону бу эдьиийдэрбин кытта дэлби араас мероприятиеларга кыттан, нэһилиэк туох бар туохтарыгар барытыгар кыттан, СВОларга гуманитарнай хомуйан ыытыы мин билигин 2 тыһыынча күүрбэккэ сыллаахха уолум барбыта мобилизованный СВОҕа биһиги баллаана онно элбэх тугу оҥоробут диэн аһымал концертары, ярмаркалары. Онон бу манна кытта сылдьарбар эдьиийдэрим мин кытта бииргэ сылдьарбар мин боруостаа махтанабын кинилэргэ. Күүс-көмө буолаллар миэхэ. Ульяна Петровна Константинова диэммин бу хайа тэриллиэҕиттэн үлэлиибин уонна бу бодуругам Валя тэбис-тэҥҥэ иистэнэр этибит бодуругаларбын кытта ол кинилэртэн иискэ үөрэнним уонна оттон ити курдукай бары бииргэ сылдьабыт угуннуу да барааччыбыт тыаҕа сылдьааччыбыт отоннуу угунну барытыгар бииргэ сылдьааччыбыт барыта Үчүгэй биэҕэ барыта үөрүү-көтүү бу бииргэ сылдьабыт. Степанова Валентина Васильевна диэммин дьиэ үлэһитинэн ыстаадаҕа үлэлиибин. Мин бу кыргыттарга тэриллиэҕиттэн эмиэ манна киирдэхпинэ куруук дьэ кэнсиэрт буолар үһү диэтэхтэринэ судургу хомунан дьэ кэлэбин. Онон наһаа үчүгэйдик сылдьабыт биһиги. Тыаҕа сылдьаммын отто туоҕум киирдэҕинэ ыллыыбын бэйэм ас астыастыыбын эҥин иистэнэбин онно олороммун ол бу биһиги үлэбит. Мин Христофорова Ирина Спиридоновна диэммин бу түмсүүгэ мин уже почти хүрбэ сыл буолла. Араас концертарга кыттабыт, ити кэтэр таҥастарбытын иһин барытын бэйэбит тиктэбит бу. Онно буолла мин закройщицабын бэйэм таҥас кырыйабын. Онно бу таҥастарын иһин кырыйан биэрэбин, тиксиһэбин иҥин. Оннук ото биһи концертка иһин бараммыт наһаа үөрэбит, олох настроение бөҕө буолабыт. Мин Соломонова Наталья Владимировна диэммин. Бу бэйэм дьүөгэлэрбин кытта сылдьан ансамбль тэринпит наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ, биһиги олохпутугар кэпсээбит эдэр ыччаттарбытыгар даже барытын кинилэр көрөллөр бу эбээлэрин ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр. Онтон оҕолор эмиэ бэйэлэрэ талаан ылаллар. Кинилэр эмиэ билигин тэһииннэр бары ырыаһыттар, бары үҥкүүһүттэр. Аха. Онон эттэххэ оҕолорбут даҕаны син биир үрдүккэ талаһа тураллар. Потому что син биир бэйэҕиттэн үөрэннэхтэринэ оҕолор үрдээччи үчүгэннэр. Мин бэйэм воспитатель идэлээхпин. Билигин пока үлэлии дьэбин эмиэ. Онно кыра оҕолор кытта хос сиэннэртэн хос сиэннэрбитин көрөн, кинилэр эмиэ үчүгэйгэ кэрэҕэ үөрэнэллэригэр үрдээх ситиһиилээх баайдык. Аха. Ырыа, хоһоон үөрэтэр эбэҥкии тылбытын өссө сүргүтэ сатыыбыт. Кыраларыттан уже чопчааран эрэллэр. Үрдээх үчүгэйдик онно манан кытталлар. Атах биһи бу тэриммиппит диэн үрдээх үчүгэй бары биир көлүөнэ ыччаттара курдук буолабыт дии. Тэбис тэҥҥэ бииргэ бу дэриэбинэбитигэр улаатан, бары бэйэ-бэйэбитин билсэр буоламмыт, бары түмсүнэн, уонна таһалайааччыбыт эмиэ үрдээх үчүгэй кыыс этэ. Ол иһин ити билигин кини кыыһа ити Снилга диэн театр дьэрдьи, улахан кыыһа. Эти постоянно туоху телевидение көстөрчү. Бэйэбит туохпутун өрө тардааччы кыз. Вот ол иһин биэттикин подругабытын наһаа махтанабыт. Потому что кини баарыгар наһаа үөрэбит, көтөбүт, сүүрэбит. Ханнары тиэн чай иһэбит, сэлэһэбит. Ол быыгар дьэ истэниэхэйэҥ диэтэн кэлэн истэнэбит дьэ. Оннотто все-таки били хим биир быыхат булабыт. Бэйэ-бэйэбитин көсүөрг. То бу маннык тэринэн билигин үрдээх улахан мероприятиялар буола тураллар. Эмиэ араас мероприятия бэлэмнэнэбит, ырыалаах, тойуктаах, эксэкик барта. Эм бир биһиги не Ол иһин оттон төһө кыалларынан барытыгар кытта сатыыбыт. Кулуупка киирбит киһи хараҕар нэһилиэк устуоруйатын сиһилии кэпсиир истиэнтилэргэ быраҕыллар. Нэһилиэк хайдах төрүттэммитин, хоту сир хоһууннара, аатырбыт табаһыттар, булчуттар, балыксыттар олохторун билиэххэ, сэрии уонна анал байыаннай дьайыы туһунан көрүөххэ сөп. Ол туһунан Василиса Христофоровна Белолюбская кэпсиирин таһаарабыт. Мин Белолюбская Василиса Христофоровна бу Арчебия түмсүү хаҥа салайааччыта буолабын. Эдэр киһи буоларым быһыытынан. Ону бу билигин быһырдатыахпын баҕарабын биһиги бу СВО-ҕа биир дойдулаахтарбыт хүрбэһиттэ уол биһи нэһилиэкпититтэн хүрбэһиттэ уол аҕа барбыттара. Бу кинилэргэ буоллаҕына биһи сүрүн көмөбүт диэн хайа сэрии хаҕаланыаҕыттан бу үлэлээбэт пенсионердэр эбээлэр. Бу эбээлэр буоллаҕына ый аайы взнос төлөөн хаччы хомуйан сегундер диэн биһиги маннык тэрилтэлээхпит. Ол онно ый аайы ыыта турабыт. Бу хүрбэтүө сылга диэри холбоон 660 тыһыынчаны ыыттыбыт. Ону таһынан буоллаҕына биһи кинилэргэ буоллаҕына ичигэс таҥас, ас туттар тэриллэрэ, сууннар эҥин тэриллэрин барытын хомуйан ыытабыт. Уонна оттон бу былырыын буоллаҕына холобура бу биһиги Арчы эбэ түмсүү буоллаҕына уола уола бу уонна бу кини сиэнэ бу уол буолланы дойдутугар кэлэн Айаал Охлопков кэлбитигэр кинини биһиги эт хатараммыт ол били барарыгар диэ онно тута сылдьан аһыырыгар диэммит буоллаҕына кинини кытта көрсүһүү оҥорбуппут бу онтон буоллаҕына бу хаҥа дьыл иннинэ буоллаҕына биһиэхэ эмиэ Арчы эбээ хаамай ытык кырдьаҕаспыт билигин биһи кэккэбитигэр суох ол кини сиэнэ эмиэ кэлбитин кытта кэлбитигэр бу оскуола оҕолорун кытта түмэммит бу биһиги эмиэ кинини кытта көрсүспүппүт ону кытта буоллаҕына быйыл биһиги буоллаҕына Найаап ыйга түмсүүбүт хүрбэбиэ сылын туолла бу хүрбэбиэ сылыгар буоллаҕына эмиэ бу Арчы эбээ түмсүү Нуччина Галина Прокопьевна кини сиэнэ кэлэ сылдьан бу биһитини эҕэрдэлээбитэ эмиэ көрсүһүү буолбута уонна буоллаҕына оттон бу биһиги эмиэ бу бэйэбит эрэ оҕолорбутугар буолбатах бүтүн сахабыт сирин уолаттарыгар диэн баһылыкка хомуйан хаҥа дьыллааҕы подарокка диэммит буоллаҕына эмиэ эт хатарбыппыт уонна 19 оҕоҕо буоллаҕына маннык мөһөөччүк тигэммит хаппыт эт хаппыт балык хомуйаммыт буоллаҕына уонна ону кытта хас биирдии эбээ бу бэйэлэрэ туох баар тугунан көмөлөһөннөрүнэ бу хас биирдиилэрин түһэрбиппит ону буоллаҕына бу администрация салалтаҕа бу икки улахан дьаһаах уонна куулу уламмыт туттаран ыыппыппыт. Бу маннык көмөлөһөн билиҥҥээҥҥи дьоттон оҕолорбут кыайыы туһугар диэммит оттон биһиги бу кинилэргэ көмөбүт оттон бэйэбит сэмэй кылааппытын киллэрсэ сылдьабыт билиҥҥэ диэри. Нэһилиэк олоҕор Арчы эбэлэр түмсүүлэрэ биир актыыбынай кыттыыны ылаллар, кинилэр кэпсииллэрин истиэххэ. Дьэ, биһиги бу оттон Арчы эбээ түмсүүлэрэ хүрбэбиэ сыллааҕыта ол аан бастакы бу дьахтар хамсааһыныгар кинилэр тэриллибиттэрэ. Арчы эбээлэр түмсүүлэрэ бастакы тэриллэллэригэр буолан хүрбэтилэр, онно биһэн хаастартан хэттэ уоннарыгар диэритилэр. Онтон дьэ бу эбээлэрбит оттон сааһыраан, ким ыалдьаан, уонна бу кэлиҥҥи сылларга пандемия пандемияҕа наһаа элбэхтик бардылар. Ол иһин аҕайааннар ахсааннарын элбээтиннэрэн де эдэрчи дьоннору ылбыттара. Уонна бэйэлэрэ да кыаммат да буоллулар. Билигин саамай эдэрдэрэ холобура бу 75 саастаахтар уонна ол 95 саастарыгар диэри. Быйыл ол саамай ытык кырдьаҕаспыт 95 сааһын бэлиэтээтибит. Бу февральга уонна бу аҕуон сааһа бу соторутааҕыта бэлиэтээтибит. Ону бу эдэрчилэр киирэммит бу эдэрдэрэ хаамай мин турабын 61-дээх уонна буоллаҕына 70 сааһыгар диэри бу өссө эбии аҕыс эбээ киирэн биэрдибит кинилэргэ. Ону билигин бу урукку били кырдьаҕас эбээлэрбит кыайан доруобуйаларынан били сиэтэн сылдьабыт уонна массыынанан кэпсэтэн улахан маннык көрсүһүүлэргэ эрэ кэлэллэр, быстахха кинилэр кыайан уже кэлбэттэр, кэчэһэллэр, тем более хаас. Онон бу биһи холбуйааччылар буоллаҕына дьэ биһи кинилэргэ бу сылдьабыт. Халайааччы бастакыннан оттон бу Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ уонна учууталлар учууталлара Валентина Иннокентьевна Николаева халайан кэлбитэ кини. Бу хүрбэ үс сылы, чэ бу биһи кэлиҥҥи бу үс сылтан мин холобура халайааччы буол диэн миигин олохтоҕо дии. Онон дьэ буттан биһиги кинилэри өйөөммүт, бу биһиги основном оскуолаҕа сиэптэһэбит. Мин аттым Николаева Ульяна Васильевна диэммин. Бу Арчы эбээлэр түмсүүлэригэр быйыл хаҥа киирэн үлэлэһэ хамнаһа. хамныы сылдьабын. А так туох барыта мероприятиеҕа барытыгар кыттабыт. Уонна бу оскуолаҕа первый класстан эмиэ сиэптэһэн первыйтан быйыл эһэт класс буоллулар оҕолор. Ол оҕолору кытта биһиги ити субуоттан кэлбит эдэр баҕайы оҕолору кытта кэлээттэрин оскуолаҕа илдьэн бэсиэдэлэһэн туохха ханна служба это байыаннай туохха сылдьалларын кэпсииллэригэр туохтуубут сырдатабыт уонна туох бэсиэдэлэр буолаллар, мунньахтар буолаллар. Ото биһиги задачабыт диэн ити холобура байыаннай дьайыыга материальнай көмөҕө эҥин ити кырдьаҕастарбыт кыайан кэлбэт түгэннэригэр биһиги дьиэлэригэр сылдьан тугу бэлэмнээбиттэрин хомуйан аҕалан ыытыһабыт уонна кинилэргэ күүс-көмө буолабыт. Мин аатым Христофорова Елена Константиновна. 75 саастаахпын. Детсадка 52 сыл үлэлээн бараммын ото бу бу манна киирбитим бу эбээлэр түмсүүлэригэр. Оттон ити бу түмсүүгэ сылдьан ото биир дьоннорбут тылга өйдөөхтүк көмөлөспүттэрэ сэрии сэрии саҕана оҕолорун кыра оҕолорун хоол дьоннор ол сиэринэн биһиги эмиэ бу субуоҕа көмөлөһө сылдьабыт хас пенсиябытыттан да кыра да пенсия буолла аҕыйах да буоллар ый аайы биэрэн иһэбит уонна общественнай үлэҕэ барытыгар кыттабыт холобура субботнюктар да буоллуннар нэһилиэнньэҕэ уонна бырааһынньыктарга дьэ быыстапкаҕа бэйэбит тигиилэрбитин ааламмыт эдэрдэргэ көрдөрөбүт уонна ти музейга даҕаны аалан туттарбыппыт үлэбитин ураһа тигиитигэр бу билигин үлүөп буолуохтаах этэ ол онно ураһа тигиитигэр көмөлөстүбүт это нэһилиэнньэ барыта үлэлээтэ онно ону биһиги эмиэ иистэнэн тигэн ол тирии имитэн көмөлөстүбүт диэххэ Дьыссаакка үлэлээбитим. Түөрдэн сылы быһа. Онтон билигин билигин пенсияҕа олоробун. Мин Клавдия Степановнабын. Мин хаҥа бу эбээлэр түмсүүлэригэр хаҥа киирбитим. Эбээлэргэ көмөлөһөөрү киирбитэ уонна только биһиги Мичээр диэн ансаамбылга сылдьабыт бэйэбит. Биһиги ансаамбыллаахпыт. Биһи онно сылдьабын уонна бу баларга көмөлөһөбүн. Дьүөгэлэр ансаамбыл далбар хотуттара нэһилиэк уопсастыбаннай олоҕор көхтөөх кыттыыны ылаллар. Кинилэрэ суох ыытыллар тэрээһиннэр, бырааһынньыктар, кэнсиэртэр, күрэстэр, бэстибээллэр буолбаттарын туһунан этэллэр. Өлөөн национальнай эбэҥки улууһун Кирбэй нэһилиэгин Харыйалаах бөһүөлэгин олохтоохторугар, туох баар кулууп үлэһиттэригэр устар бөлөхпүт аатыттан дириҥ махталбытын биллэрэбит. Үүнэр күҥҥүт үтүөтэ, үөрүү-көтүү аргыстаннын, кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ-бэлиэ эрэ буолуохтун.